Ok. Tub Yaj Neeb, koj dab laug Tsav Npis lawm, kuv uas haus npias nrog koj hmo no, zoo siab tau sib ntsib. Haus rau koj, cov npias peb haus no loj ntev, peb haus rau koj ntawd loj ntev. Tus no yog Vwm, yog tus uas tsav tsheb. Tus no Vwm yog tus uas tsav tsheb thauj niaj hnub thauj peb mus ub mus no na, tus no na. Ces hais lawm Vwm. Zoo siab na, koj tseem nyob deb deb los koj tseem muaj siab tseem yuav nrog peb koom kom tau thiab no ces zoo siab tshaj plaws, tsis yam tsis pom tau ces peb haus ib leeg ib pas rau koj thiab na. Ces tus no yawm txiv Nom Yeeb. Haus lub npias na, koj haus lub ces peb tau haus ib leeg ib pas thiab, tab sis yog peb uas yuav ua tsis tau ib kaug peb maj mam haus tab sis haus ib pas rau koj na. Ok, ces nej ob qho ntshe tsis tau ces rov qab hais. No yog tij laug Txawj Pov na, txog tim no lawm haus lub npias laus yog lub no na, thaij rau koj ua kwv paub es nej tseem haus pem nej tab sis peb tab tom haus qhov no thiab. Lub npias loj loj li no na haus tsis tau ib pas na, maj mam haus xwb na, zoo siab koj tseem tuaj ntsib peb sawv daws thiab na, zoo siab koj kwv na. Ces nyob zoo tub, hnub no dab tsi txiv Nom Yeeb thiab dab tsi tub Txawj Pov nkawd nyob tim chaw so no, nkawd dab tsi hu peb tuaj nrog nkawd haus npias ntawm no ces peb tab tom muaj leej hwj npias tuav ntawm tes no thiab ntag. Ntawm tes no thiab ces uas haus ib pas rau koj. Ok, ces haus peb hais li no xwb na. Tuav seb. Ok, tub na, lub no yog kuv lub, lub laus npias na, tsis npias laus, lub no laus npias. Ces kuv haus los na, kuv haus tseg koj, kuv haus ob peb pas na, koj haus ib pas kuv haus ob peb pas na. Ces li ntawd, ces li no xwb.